Dè tha sibh ag iarraidh cluich aig Cluichean an-diugh? India. Dodgeball. Thusa. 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 Chan eil sinn ag iarraidh, Timmy. Trì, dhà, neoni! Glac am ball! Timmy, carson a rinn thu sin? Tha mi dìreach a' dol airson ice pack fhèin, cluich snog. Bye, Timmy! Am faod sinn ball-coise a chluich? Faodaidh! Faodaidh, tha mi a' dèanamh an òran tapaidh. Dè thachair dhuibhse? Tha sibh fliuch. An t-uisge ann. Nigh do làmhan agus suidh sìos anns na sèithrichean againn. Tha sin math. Tha mise ag iarraidh a dhol dè mar a nì mi sin. Mise cuideachd. Mise cuideachd. 'S urrainn dhomh teagasg. Tha thu dìreach a' gluasad cupa, chan eil sin doirbh. Seo, Timmy, thoir do shealladh dhan a' chlas ciamar a tha thu ga dhèanamh. Làmh, làmh, bòrd, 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 làmh, suas, suas. Dèan slaodach còmhla riumsa. Carson a tha thusa gam chuideachadh? Am faod na cupannan a ghluasad eadarainn? Chan eil fhios agam. Is e Covid, nì seo an droch. Chan fhaod sinn an aon sìol a ghlacadh, mar sin chan fhaod sinn na cupannan a ghluasad eadarainn. Tha mi duilich. Ho, ho, ho! Faodaidh tu na cupannan a ghluasad eadarainn anns an taigh-bìdh. Trobhad còmhla riumsa.